Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. Jahnya lawan motor itu aja. Itu, atawa mun kada dihormati urang, cap lima. Lamun di rumah nih ada kaya inilah, seikung ja dosa seluruh badan, maka rumah tangga nitu pian katapi mau naik Mikael. Apa seikung ada nang anu banar, nang pina ganas banar di rumah. Kucing aja tabahera malihat inya. Jadi ulun ingat bahari, tempo di rumah balalajaran hikam. Jadi banyak urang nang datangan nitu. Di antaranya ada seseorang nang dikenal jagau bakisah. Sidin nitu mambawa karis ka rumah saseorang nang dikenal ada bisi ilmu nang, ilmu napa ngarannya itu, nang sakti. Minta handak belajar ilmu sakti. Sidin nang bakisah lawan ulun ini nah, bawa ai karis, diandak ai di balakang. Bah sampai ka situ sakalinya urang nang didatangi ini picak. Kadua belahnya picak, tuha sudah. Napa cu ikam datang cu, jar. Ulun handak balajar ilmu nang ada lawan pian. Ikam cu ai, jar, aku mamadahi lawan ikam lah. Jangan balajar ilmu nang teguh. Karena ditimpas urang kena ikam. Mbah ditimpas kena, tapi kebal. Tapi kena kada? Nah, kenanya di sini nang supan ikam. Kena jua, walau kebal tapi kena jua. Jangan menuntut ilmu nitu. Lamun ikam cu ai handak menuntut ilmu nang supaya gancang, bungul cu ai. Bah ada kena puhun kayu nang ganal-ganal, ikam suruh urang maangkat. Uyuh. Uyuh. Mintu aja cu ai nang sekira nyaman, cari ilmu nang supaya urang kasih sayang aja, itu aja. Nang supaya urang kasih sayang. Itu aja nang dicari ilmunya, ujar urang Ulu Sungai, ilmu pikasih. Urang kasih, urang sayang. Karena lamun urang kasih sayang, umpama ikam tah handak maangkat jukung, urang mandangar habar, baluman turun ikam ka tanah, jukung sudah taandak ka tampat nang ikam tuju. Kanapa? 40 urang manulungi. Amun ikam handak maatap, baluman lagi maikat salawar, sudah tuntung atap di atas, urang nang maatapakan. Karena urang sayang. Lalu ujar kai nitu, picak sidin, "Cu, napa nang di pinggang ikam nitu?" "Uma manggatar ulun guru ai," ujar nang bakisah. Kalihatan sidin aja nang karis di pinggang nih. Lalu ai ditampaiakan ini, bah ditampaiakan karis. Lalu ai, "Aku minta izin lah, sidin handak mambuka." Bah dibuka sidin. "Aku japai lah, cu lah." "Inggih, kai ai." Bah dijapai sidin, dipusut sidin, sot, dipusut sidin. "Nah, sudah, cu ai," jar sidin, "masukakan ja. Aku kada malihat." Bah dimasukakan, ampat jari bapanjang. Bapanjang ampat jari tu, masukan berapa lagi? Kada kawa lagi kai ai dimasukan, kanapa bapanjang ampat jari? "Astagfirullah, cu. Bawa pang kamari, cu." Nah, lalu dipusut sidin, dibulikakan pulang. Sot, dibulikakan. "Nah, cobai pang, cu, pas kai ai," jar. Demonstrasi kainya. Nah, Tadatangi wali Allah Ta'ala. Jadi syahidnya nang kaitu tah artinya. Pabila nang manuntut ilmu jago tu mbah ada bakakalahian sorong suruh urang bakalahi. Tauyuhi baik mancari ilmu nang supaya urang kasih sayang, yaitu bisa-bisa mambawa diri. Lamun bisa mambawa diri urang sayang aja. Ada pulang kajadian. Ini urang diambil minantu oleh seseorang. Sudah saminggu kawin, ujar mintuha, "Nak." "Napa, Pak?" "Daniakan abah nah maatap." Inya kada bisa. Lalu ai disediakan mintuha tadi tangga sudah baandak tu nah cagar ka atas. Datang ai di higa mintuha badiam badirian. "Ai," jar mintuha, "napa?" Jar, "Kudaniakan." "Baapa, Pak?" "Bamaatap." "Macam apa, Pak?" "Naik." Sakalinya mintuhanya tu kan takana randah. Nang minantu ni urangnya tinggi, panco. Sakalinya nang dinaikinya panggulu mintuha. Apang mintuha manyuruh naik. Pahamannya ni naik kaya ka awak sidin, dinaikinya awak sidin. Muha nyawa ja mintuha. Naik di tangga situ nah. Hanyar paham naik kaya di tangga. Mbah sampai di atas. Nah, jelas-jelas ja PL ulun kada bisa jar caranya maatap. Atapnya atap daun jar mintuha nang kaya ini nah, nah ini atapnya nah. Nah ini ikatannya paikat nang kaya ini nah maikat caranya ngarannya anu sanggiringan napa ngarannya tah? Panting sanggiringan. Nah, mintuha ni mamingkuti, mamingkuti atap. Kobaran inya manjarat tajarat jariji mintuha. Mulai tadi di bawah sudah nyawa ja manjajak unda. Sampai di sini jariji unda pulang. Terang terus lah bapadah lawan unda. Seminggu nyawa anak unda diapai. Buntus pae aja. Iya banar ember bisa buntus. Ham, jadi jadilah urang nang saraba bisa. Baik mun hidup sugih. Mun hidup sugih nyaman kalo, kiau urang nang bisa diupah ya kalo. Amun hidup susah kadada kebisaan, napa pang ya nang tadi naik ja mintuha. Haram mintuha nang dinaikinya. Ha? Nang kaya urang kawin jua tak kada tahu. Ujar mintuha, unda bahari lawan uma nyawa neh. Naik bakakudaan. Sakali nang bini disuruh diulahnya kuda, nang laki manunggang di balakang. Saumuran kanya mau baranak. Turo haye. Paham barataan. Paham arti ongke. Jadi kita ni handaknya mancari ilmu nang dikasih sayangi urang. Napa? Nabi baada basabda. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kasihilah urang nang di bumi, niscaya urang di langit kasih jua. Nah itu. Jadi kita hidup kasih sayang aja. Hingga kasih sayang itu aja. Ya ka malajari urang lillahi ta'ala. Ya ka balajar pang sayang lawan guru. Bah sabulan bari gurunya 10 juta. Sayang ngarannya. Seumuran mengaji, seketeng kada pernah membari guru, tu kada kasih sayang lawan guru ngarannya. Tu ngarannya membunuh dengan perlahan, sedang kapadasnya ta. Mun kada sedang, tambahi lagi lombok parawitnya. Urang kasih sayang lawan sorong berapa tahun? Sorong mengasihi sidin seumur hidup sekali berapa? Coba bapikir-pikir utak kok. Wa adamu taswiyah bainaz zaujat. Dan dosa seluruh badan lagi kada sama membagi giliran antara babarapa bini. Mun Guru Usup nih kadada harapan nang ini. Sidin wahdaniyat. Nih kalau ada di Sekumpul nih nang babini dua. Mun babini dua lah, jangan basambunyi. Baterang terus saja. Karena akibatnya basambunyi, lamun laki mati, bini nang tuha kada tahu akan bini anum, kasian nang tuha, taambil hak waris bini anum. Sabab inya kada jelas. Nah, amunnya baranakan nang anum ni pulang, kada tahu pulang inya warisan nang anum nitu, si bini nang tuha. Sedangkan tahu gin sudah, bisa aja disimpannya badahulu. Karena inya kada mun sarik tapi marah. Tapi pian apabila bini-bini telah makanannya halal, minuman halal, pakaian halal, hatinya lembut, kada wani manangati laki, kada wani maatasi laki. Inya bisi pikiran, lamun aku di atas, laki di bawah, patah. Jadi lamun ada bisi bini tanakal, dasar makanan, minuman, pakaiannya jua. Jadi lamunnya saminggu bini nang tuha, bini nang anum saminggu jua mintu tah. Wa khurujul mar'ati muta'attiratan, didangari nah. Dan dosa seluruh badan kaluar dari rumah bini-bini baharum-harum. Nah, bahandak kaluar rumah, beuh, nang ngaran minyak harum. Tes di katiak, tes di katiak, tes pulang di panggulu, tes di panggulu, tes di bawah pusat. Jadi imbahnya lewat, ni guru babacaan, pondokan ada jua, lewat bini-bini tu di situ. Pada-padanya gurunya nah jar. Nang pondokan pang. Anu, mic-nya kada babunyi lagi. Imbahnya lewat babinian tu, kanapa guru ampih membaca? Nyawa pang kanapa jadi pina kicap-kicap? Tu nah, jar nang lalu nitu nah. Jadi jar guru, sama aja. Nah. Mambahayaakan urang banyak pabila kaluar rumah baharum-harum. Mun handak baharum-harum, di kalambu lawan laki. Ini tabalik. Imbah handak kaluar rumah baharum-harum, limbah handak mahadapi laki, pas limbah tuntung mirik acan. Jadi laki nang sudah pelu batambah batukan. Maaf aja lah, kalau tabujur pian bisi bini kaya ini, dipapadahi ai. Betul. Badosa seluruh badan. Bima tadhharu raihatuhu, dengan nang harumnya itu mengeluar. Au muzayyinatan, atawa bini-bini itu keluar rumah baparhiasan. Walau masturatan, walau perhiasannya itu tertutup dengan badannya. Walau biizni zaujiha, walaupun sudah diizini lakinya. In kanat tamurru ala rijalil ajanib. Semua itu jikalau ia bakal melewat di golongan laki-laki nang halat. Jadi lamun sesama babinian jua kada papa. Lamun di situ ada laki-laki nang halat, diharap jangan pakaian perhiasannya tabuka dan jangan sampai baminyak harum, bapupur harum. Kasian laki-laki tadi. Jangan pondokan, guru gin tadi tamandak baca kitab. Macam apa wayahini? Wayahini kaya apa? Sudah pakaian membuka aurat, sudah bapakaian pulang perhiasan nang palsu, minyak harum pulang, tulur batis kalihatan, katiak kalihatan, sustagen sabalah-sabalah kalihatan, pusat tabuka, baminyak harum, baminyak rambut, mamenderi pulang lawan lalakian, I love you jar. I love you jar. Ay, salah, salah. I love you. Ujar, artinya aku cinta padamu. Badimapa? Jadi lalakian ini nang asal artinya nang wahdaniyat talah kaya Guru Usop, tabarik bapikir rasa handak manambahi ja. Han, jadi gara-gara nini jua babinian nini jua maagaki. Jangan marusak hati urang, Galuh ai. Ini hukumnya dosa seluruh badan. Pertama, keluar dari rumah walau idin laki baharum-harum. Dua, baparhiasan. Lamun cagar melewati laki-laki nang halal. Lamun baimbai pang lawan lakinya, kaluar nih. Lalu baagak jua tadi. Lalu baharum-harum jua, tapi laki ada. Walau kana khurujuha ma'a zaujiha, walaupun bagendengan lawan lakinya jua. Tetap aja hukumnya dosa seluruh badan. Nah, jadi kita sudah tahu bahwasanya kita banyak dosa. Lantaran tadi sama lawan urang Alabiu tadi nang bakadap di dalam beskop. Wasihru, dosa seluruh badan lagi, yaitu manseher, mamarang maya, mamulung, manyunglap. Iya, iya. Dosa seluruh badan. Mudah-mudahan bisa kumpul, jangan ada dukun. Dukun jangan ada. Ulun nih pian garing itu garing ini, garing itu garing ini, makan kada tapi mau, guring pina balisah. Jadi ujar kulawarga ulun nang alim, ini ada kamungkinan ikam ini dihaur oleh urang nang hiri dengki. Jadi janganlah kita basifat hiri dengki, apalagi sampai manggunaakan ilmu-ilmu hitam terhadap nang dihirii tadi. Hukumnya dosa seluruh badan. Wattawalli ala yatimin au masjidin au liqada'in au nahwi dzalik ma ilmihi bil ajzi anil qiyam bitilkal wazifah. Asalah. Wal khuruju an ta'atil imam. Dan dosa seluruh badan lagi kada taat daripada imam. Maksudnya ini pamarentah. Nang suruhan pamarentah itu tidak bertentangan dengan hukum Allah. Kalau pamarentah menyuruh rakyatnya tapi bertentangan dengan perintah Allah, maka kita wajib kada taat. Dan dosa seluruh badan lagi menerima jabatan atas meurus anak-anak yatim atawa meurus masjid atawa menjadi hakim, qadhi, atawa seumpamanya seperti mufti, atawa seperti menyimpaniakan duit urang. Padahal inya itu kada kuasa melaksanakan tugas sebagaimana sempurna, maka dosa seluruh badan. Jadi setiap jabatan kita bapikir, kawakah malaksanakan sempurna kadakah? Lamun watas kada sempurna, kada usah, dosa seluruh badan. Misalnya, di kantor itu ada pekerjaan nang cukup dikerja urang balima, selesai. Lalu diisii di kantor situ urangnya 50. Nangapa gawiannya nang 45 ikung ini? Kadada gawiannya. Barorokoan, bagagayaan, bakakesahan, bulikan pukul 2. Rakyat maka am maongkosi tiap bulan berapa banyaknya duit. Kabanyakan pagawai, kadikitan gawian. Nagara bisa manjadi susah karena kabanyakan nang diongkosi, padahal gawiannya kawa aja digawi urang sadikit. Jadi hati-hatilah, lamun handak jadi nazir masjid itu batunggu di masjid. Ini namanya nazir, tapi urang bagawi-gawi di masjid kada hadir. Jadi masjid itu dikuasai oleh kaum. Imbahnya tuntung maulah, misalnya pucuk masjid, palihat kaum ne badua batiga kada cocok, babak, babak, ganti pulang nang lain. Imbahnya tuntung kada cocok pulang, babak pulang. Jadi seumuran masjid tu kadada tuntungnya, dulak urang mambari duit. Nang salah nazirnya nini, kanapa jadi kada magaduh, guring aja di rumah. Jadi apabila jabatan-jabatan dunia atau akhirat, apabila kita kada sanggup, jangan wani. Oleh sebab itu urang-urang soleh kada wani memegang jabatan karena takut kalu zalim. Kecuali hukumnya fardu ain. Nah, itu memang kada kawa lagi ya. Almarhum Guru Haji Sunqadri bersama almarhum Guru Haji Muhammad Sarwani Abdan Bangil. Pada ketika berdua itu ada di Martapura, maka calon untuk menjadi qadhi dua ikung. Maka Guru Bangil pindah ka Bangil karena sidin takutan kalu pina salah. Hokon sidin bajauh ka Bangil. Lalu tatinggal saikung aja Guru Hasyim Qadri. Kada kawa menolak lagi. Nah, fardu ain ngarannya. Kada nang model kananakan tu barabut, apalagi sakolahannya diulahakan. Ini sekolahan pabila tamat jadi qadhi. Ini sekolah pabilanya tamat jadi khatib. Nah, jadi di sekolahan itu nang dipentingakan banar pidato. Nah, siang pidato, malam pidato. Jadi masalah membaca kitab kada tahu. Nang penting bapidato supaya nang sekolah situ kena anum-anum sudah bisa mambunguli urang. Lamun dilihat surbannya, dilihat jubahnya, dilihat tasbihnya, dilihat selendangnya, bah, ulama besar. Sakali bapidato harat banar. Mbah membaca hadisnya, luput. Membaca Qur'annya, baca sorong aja pian, ada aja tadi dalam Qur'an situ aja. Gitu. Maka kada mau lagi duduk mengaji nang model di sini nah. Kada mau lagi, ai, urang jadi hatib sudah. Napa ngarannya? GS. Guru dari tahu tak, gengsi dong. Entah. Dimapa lamun ittaqullah sorong makan duit masjid. Nah, salah satu tanda parak kiamat, masjid bisi khatib banyak. Oleh sebab itu jangan banyak khatib. Nah, jadi khatib ni sarikan pulang lawan ulun. Ah, terserah aja pian handak menyikapakan kiamat, terserah pian. Jadi kita cari jalan supaya kiamat ni lambat lagi. Jadi hatib ada dua ikung gin cukup. Nang saikung resmi ngarannya hatib. Nang saikung cadangan ngarannya. Sikung ngarannya Muhammad Cadangan. Nang sikung ngarannya Muhammad Resmi. Kalau pina tabujur rahatan baca hatib misalnya lah, lalu masuk angin misalnya rabah. Nah, cadangan naik. Ini kada 15 hatib. Lamun inya babayar nang 15 tu berapa sebulannya kaluar duit? Pulang nah. Dan diharap pulang kalau bisa panitia-panitia masjid, masalah pamasukan duit, pengeluaran duit, dan sisanya atau saldo kas ditulis saja tapalakan di luar masjid, jadi urang bisa memeriksa, kada usah diumumakan. Ini membaca itu aja baparapat jam, jadi nang sumbahyang terganggu, baca Quran terganggu, baca salawat terganggu, nang guring pun terganggu. Sarik pulang panitia masjid lawan ulun. Biar aja sudah ulun disariki urang, kada apa-apa jua. Nang penting jangan sarik lawan ulun pamandian, tukang kapan, tukang buat ka kubur, tukang talakin, tukang sumbahyangakan sikung. Itu aja nang ulun cari nih, beberapa ikung nang menyayangi ulun, nang perlu-perlunya aja. Mun cagar nang umpat makannya aja kada usah. Betul? Ulun imung banar lah lamun masjid tah, tanahnya halal, bangunan masjidnya duitnya halal. Mbah itu hatibnya pulang kada banyak. Mbah itu hatibnya pulang sanggup jadi imam, artinya urangnya wara dan urangnya qari, artinya fasih. Wara, jangan warik. Kamudian di masjid tu kada ada sama sekali suara-suara dunia tadangar. Limbahnya buka mic langsung Quran. Tuntung Quran sumbahyang gaib atawa sumbahyang mayat. Limbah itu lalu dauh babunyi, lalu bang, sumbahyangan, imbah itu hanya maasiral, bang pulang. Limbah itu khutbahnya dadua ayat maknai tuntung ai, tapi nang dijaga Rukun khutbah jangan tatinggal sabuting-buting di dalam kadua kali khutbahnya. Gitu. Atawa hadis ada dua buting, baca, maknai, tuntung aja sudah. Kada ada masalah nang sudari-sudari, poro hadirin. Kada ada. Bah, lamun ada nang kaitu masjid, malaikat gin turunan ka dalam masjid situ umpat bajamaah. Tapi lamun sudah masjidnya, bangunannya haram, tanahnya kada halal, hatibnya makanan saban bulan haram, baca khutbahnya pulang tasalah-salah Quran hadisnya, khutbahnya kada khutbah lagi, bakesah. Banyak ada kajadian misalnya di Indonesia, kesah di dalam khutbah, kesah Aceh. Bah ada kajadian di luar negeri, kesahnya kesah Irak. Nang sorang di Martapura bakesah Aceh. Kada cucuk banar. Misalnya hatibnya nang urang katuju nang bapulitik. Bahasanya pulang bahasa nang sadarhana aja, jangan mambingungakan lawan nang tuha-tuha, seperti spekulasi. Ulun lagi halus pian bisa di masjid, lagi halus pang ulun, wahini sudah tagonol sadikit. Jadi ada kain tu nah di higa ulun sembahyang. Hatib ni mambaca spekulasi jar. Ujar kai ni, "Cu," jar sidin. "Napa kai?" jar. "Napa itu?" jar, "bunyi sapikul nasi." Nah, mambingungakan urang. Macam-macam wahini udah. Pina masing-masing baujup-ujupan wahini. Baujup-ujupan wayahini sudah. Jadi kita kembali aja sudah kepada nang bujur-bujur sunnah Nabi tah. Terutama di masjid-masjid tadi lah. Itu artinya mulai tanahnya, bangunannya halal, kemudian panitianya alim dan amil, kemudian khatibnya, imamnya wara, pulang fasih, pulang khutbah, hati khutbahnya jangan panjang dan jangan tatinggal, daripada handak mahandapi tatinggal rukun-rukunnya, jangan. Daripada mahandapi tatinggal, wardallahumma an khalifatin bi aqat tahqiq dzil qalbir raqiq Sayyidina Abi Bakar Siddiq, tatinggal nitu daripada handak mahandapi. Nang panting tatinggal. Jangan ada lagi pengumuman masalah duit. Iya kah? Misalnya aja, si Anu bin si Anu di kampung Anu, satu rope. Satu rope tahu kah? Seperak untuk semua umat Rasulullah. Malaikat gin kira-kira bingung nak membagi pahalanya itu. Sarupiah dibagi urang banyak. Kalkulatornya gin kada cukup. Artinya nang sadikit minta umumakan jua, apalagi nang banyak. Lawan nang tadi, jangan nang duduk-dudukan, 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 lalu baulah kena bubur kacang sup, nasi sup, anu, katupat balamak, katupat bemi, mi goreng, mi kuah. Duitnya duit masjid. Hen. Ya nang julun tamakan pucuk masjid. Ya ka pucuk katu dimakan, ayu ja. Ni pucuk masjid dimakan. Jadi setiap jabatan dunia dan jabatan akhirat, apabila kita kada kawa malaksanakannya, kada usah menerimanya. Dosa seluruh badan, kasihan kena matinya. Wa iwa'udz zalim, dan maharagu urang nang zalim. Misalnya ada urang tazalim, perampok tu ja. Lalu kita simpani di rumah kita, diamanakan, kada bulih. Wa man'uhu mimman yuridu akhdal haq minhu, dan mencegahnya urang zalim daripada urang nang maambil haknya daripada urang zalim tadi. Ini ada urang handak maambil hak lawan urang nang zalim. Nang handak maambil hak inya ni ditangati. Kada bulih, kada bulih, kada bulih. Urang handak maambil hak urang, kanapa jadi ditangati? Berarti membantu nang zalim ngarannya. Pabila membantu nang zalim, berarti ridho hati dengan berkekalan adanya maksiat. Allah Ta'ala berfirman, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Jauhi olehmu akan fitnah dari Allah Ta'ala yang tidak menimpa siksanya kepada hanya orang zalim itu aja, bahkan semuanya. Itu. Jadi kalau ada orang zalim, datang bala, semunyaan dapat bala itu. Jadi jangan sampai mengerja kezaliman, karena bahayanya samunyaan akan merasa. Wa tarwi'ul muslimin, dosa seluruh badan lagi, manakut-nakuti urang Islam. Kada bulih kita manakutani urang Islam. Rasulullah bersabda, "La yahillu li muslimin ay yurawwi'a musliman." Haram atas urang Islam manakuti saudaranya. Di dalam hadis lagi, "Innallaha yakrahu adzal mu'minin." Allah Ta'ala membenci mengganggu urang beriman. Jadi jangan ditakut-takuti. Wa qat'ut tariqi, dosa seluruh badan lagi, yaitu menjadi parampuk di tangah jalan. Urang bajalan kada aman, bah lewat situ diambilnya harta urang. Wa adamul wafa bin nadri, dosa seluruh badan lagi tidak membayar nazar. Misalnya banazar, lamun artinya tanahku payu, aku handak mambari guru saparu. Sakali payu kada diunjuk-unjuk lawan guru, itu dosa seluruh badan. Wal wisalu fis saumi, dan terus-terusan puasa. Maksudnya puasa hari ini nah sampai magrib kada buka, terus sampai ka isuk pulang. Itu wisal ngarannya, 2 hari baturut-turut. Kadada disalai buka sahari. Aturannya limbahnya sampai magrib buka. Ini kada, terus saja, terus saja. Isuk harinya hanyar kena buka. Wisal ngarannya itu dosa seluruh badan. Nah, lamun ada amalan misalnya puji dina, akhirnya di situ ada puasa wisal, maka puji dina karena ada puasa wisalnya tidak dibenarkan oleh Islam. Wa akhdhu majlisi ghairihi, dan maambil kedudukan urang lain. Nah, hati-hati ta. Kalau sudah ada urang lain duduk di situ, kita kada boleh duduk di situ. Oleh sebab itu, urang nang datang badudi, janganlah maambil kedudukan urang nang sudah lawas. Coba lihat tamu-tamu tah, nang bungul sudah ditantuakan di sini nang gasan tukang baca kasidah, di sini cagar manapak tarbang, ngaran tamunya bungul, bak bak duduk di situ bakajal. Apalagi tuan gurunya datang, umpat duduk di higa tuan guru, di belakang tuan guru, supaya kena sorot di TV. Pabilanya sudah kena sorot di TV kena, nang datang nah hanyar, lalu urang kenal kena. Apalagi tuan gurunya mencium ka tangan inya pulang, lalu kena mendatangi ke urang sugih, duit am putingnya. Kada boleh maambil majlis urang lain. Au zahmatuhu al-mu'dziyah, atawa manyasaki urang nang duduk sahingga urang ngalih. Urang dudukan sudah, masuk badudi, tak di situ duduk jua. Kasian urang sasak. Ini biasa nang datang badudi jua. Oleh sebab itu, pabila ada tamu, biasanya ulun memohon lawan kawan Haji Jahrani lainnya, kosongakan di sini nah, gasan tamu. Enta. Nang git kita bakalah dulu kemari nah. Mintu nang tagal git kita ni biasa kada mau bakalah. Artinya juara bertahan. Urang kalu datamu tu dihormati, ya ta minta. Jadi kita baundur. Tapi ulun kada umpat lagi pang turun wahini, kada kawa, pian tahu lah. Kauyuhan banar ini duduk lawas kada tapi kawa. Tapi insya Allah mudah-mudahan kena ulun kawa pulang turun malam Sanayan, kawa turun malam Jumahat, doakan aja. Rasa rugi banar uma ulun, abah ulun, guru ulun, karena ulun kada hadir, kasian uma, abah, guru kada dapat kiriman. Itu pang. Asa kasian tah. Au akhdhu naubatihi, atawa maambil gilirannya. Minta. Ini kisah bagiliran nih. Maambil giliran urang kada bulih. Nah, selesailah akan anu di sini pembicaraan dosa seluruh badan. Balum kalau pukul 6. Situ aja dulu lah. Ini pukul berapa, Rame? Setengah 5 lah. Ya kah? Sama lah. Jam saya nang setengah 5. Wallahu alam, situ aja dulu. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal, terutama lawan pian-pian nang bahadiah lawan ulun makanan, minuman, pakaian, duit. Ulun minta halal, minta ridha. Sekali lagi, minta halal, minta ridha, supaya ulun jangan tamakan, tapakai, dan taminum, dan tasimpani nang haram. Dan ulun maharap, doaakan mudah-mudahan ulun panjang umur dan sehat afiat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. اللهم ارزقنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. سألناك يا رب صحة القلب والجسد وعافية الأبدان في الأهل والولد وطول حياة مع كمال الاستقامة وحفظا من الهم والكبر والرياء والعجب والسمعة وحب التصدر في المجالس والمحافل والحسد ورزقا واسعا حلالا غير قاصر يكون لنا عونا على منهج الرشد وحسن آداب في الأخلاق جميعها وبفضلك اللهم يا بر ويا صمد بجاه النبي المصطفى، بجاه النبي المصطفى، بجاه النبي المصطفى خير الورى وبفضل من صام ومن حج ومن سجد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.